Ang tabuk mosok gaयनायनि bagै hakor chogui tongo ओमफ्राय रंमतैखाय hakor chok thangkai ko hakor chogui khai tongo ओमफ्राय map khaijak map khaikhe tongo berai beraiyakhai bahai marangnani hasing phoboi rikha oro hasing phoboi rikha obo khai mosok gaयनाय hinui hakorok chokbaikha sari kokai mosok kaisa hai cái này có hai phông khơi ra mà nó sẽ có thật không bao nhiêu